entregando más de 2100 especies, ¿verdad?, para la siembra de las comunidades, de las diferentes personas, ¿verdad?, que nos acompañan el día de hoy. Más que todo también aportando a la economía local, ¿verdad? Esta economía local es en relación al vivero de Setsi, ¿verdad? Donde hay varias plantaciones y pues también esa es una forma de poder apoyar a las personas. Linkawa laa'in laa'in Juan Daniel Popcus xin xinchal aran Setzi ut wanko arin chi xkana'ankil jun si li kok' che' li kawo ut li cedro ut li Santa Maria a'an li xoochal chi xkanab'ankil arin ut waayiko chi sa sa' qach'ool waayiko sa' xkanab'ankil li kok' che' wahi'. Laa'in nink'anjel laa'in chi xjolominkil li Libera Setzi Comunitaria. La reforestación se está haciendo también como un medio de vida, ¿verdad? Son árboles frutales, árboles maderables, pues a los cuales les van a servir a las personas dentro de sus comunidades. Esto pues también tiene otra función, ¿verdad?, en relación al oxígeno, a la calidad de vida, ¿verdad?, dentro de la naturaleza. Li che' a'in li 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 oqe chixtrab'ajinkil a'an li nasaho' wi' li qach'ool xb'aan naq xqak'e reetal li qach'och' maak'a' chik li jwal jwal li xkawilal li xkolb'al rib' rik'in li saq'e a'an a'an li aajel ru xb'aanunkil aajel ru xtrab'ajinkil li rajb'al li che' sa' li qak'aleb'aal sa' li qaparcela xb'aan naq junxil xqab'atz'unli chaq li loq'laj che' ninqi che' ru a'in naq xqataw ab'anan tetoj hiro chi kama'an toj wan chi kama'an li komon yalaq b'ar neke'raj li xik yalaq b'ar neke'raj li xaw xb'aan naq yal hiro taawil ab'an naq x'ok chi parcelil aran xxaqli b'ayaq xb'aan maak'a' chik li sa ut ak xt'ane' chik li loq'laj che' jo' kama'an chaq.